Hello everyone and welcome back to the channel BBE Brains. Today we are beginning Advertising Management Unit 1, Chapter 1, that is an essential topic for every student of business and marketing. Advertising is not just about commercials on TV or ads on Instagram. It's a strategic communication tool, one that affects consumer behavior, brand perception, and market dynamics. In this chapter, we'll understand what advertising truly means, its role in marketing and society, various types of advertising, and who the key players are in this industry. So grab your notebook and let's dive deep. This is not just academic theory but practical knowledge for the real world. Let's begin with the basics. What is advertising? Advertising is a paid, non-personal form of communication from an identified sponsor designed to inform, persuade, or remind the audience about a product, service, or idea. It is a core part of the promotional mix in marketing, alongside sales promotion, public relations, and personal selling. Let's take an example. When Coca-Cola runs an ad during the festive season showing families enjoying a meal together, it's not just promoting a drink, it's associating its brand with happiness, unity, and a tradition. So, advertising is more than just selling, it's about creating value perceptions in the mind of the consumer. Now, let's connect advertising to the four P's of marketing: product, price, place, and promotion. Product advertising, that is the advertising highlighting product features, quality, and brand image, right? Next is price. It communicates pricing strategies like discounts or premium positioning. Then place, that is advertising that informs consumers where the product is available, that is online, in stores, or through dealers. Then last is promotion. This is where advertising sits. It is the backbone of promotional strategy. Together, these four P's create a marketing strategy, and advertising is the voice that communicates that strategy to the market and their target audience. Why do firms advertise? Let me tell you the objectives of advertising. So, the objectives of advertising including informing, that is making consumers aware of a product or service. Then we have persuading, encouraging consumers to prefer one brand over another so that we can prefer their brand over their competitors. Reminding, that is reinforcing past messages to retain customer loyalty. That is very important for a company, for a brand. Fourth is building brand image, positioning the company as reliable, ethical, or premium. So each objective defines the tone and content and medium of the ad. Now, types of advertising, an overview I will tell you. So advertising is classified in multiple ways depending on purpose, target market, media, and message. Here are the main types, that is product advertising and institutional advertising. Then we have retail advertising or local advertising, digital advertising, and public service advertising. These are not just list advertising, इनके अलावा भी advertising होती है, that is comparative advertising, reminder advertising, B2B advertising, that is business to business, advocacy advertising, but ये सारी आपकी syllabus का part नहीं है. So now let's explore these in detail. Product advertising focuses on promoting a specific product or service. The goal is to highlight the features, benefits, price, and availability. As you can see in the image, यहाँ पर एक एडवर्टाइजिंग के अंदर फोन दिखाई दे रहा है. सो इससे हमें पता लग रहा है कि कंपनी जो है फोन को प्रमोट कर रही है, whether it is iPhone 16, 17, Android or any other brand, right? सो इसका फोकस जो होता है वो प्राइमरी फोकस होता है प्रोडक्ट को प्रमोट करना, उसके फीचर्स बताना, उसके बेनिफिट्स वगैरह बताना, right? For example, a Colgate ad promoting 7x plaque protection, that is a product ad. Similarly, an iPhone commercial showcasing the new camera technology is another example. Then we have institutional advertising. So,
Institutional advertising, on the other hand, focuses on the organization's values, missions, or ethics rather than a product. Example of which include Tata's ads, जो कि emphasize करती है trust and nation building. Then Amul's topical ads reflecting the brand's wit and social consciousness, which shows कि brand कितना witty है. While product ads say buy this item, institutional ad कहते हैं trust our company over our competitors. Okay. Then we have retail or local advertising, which is aimed at attracting customers to a specific physical location. जैसे कि आपने देखा होगा बहुत एड्स में बताते हैं फ्लैट 50% ऑफ ऑन ऑल आइटम्स ओनली एट एबीसी फैशन, एंड उसके बाद उनका प्लेस का नाम होता है जैसे सीपी कनॉट प्लेस और एनी अदर प्लेस, एंड उनमें एक एक्शन दिया होता है टिल संडे कि ये जो आपकी हम प्रोवाइड कर रहे हैं सेल वो सिर्फ इसी संडे है. तो ये क्या है, एक सर्टन अर्जेंसी क्रिएट करती है और लोकल इंटरेस्ट क्रिएट करती है. दिस इज ऑल अबाउट रिटेल एडवर्टाइजिंग. ओके. Then digital advertising. It is the most dynamic and fast growing form today. It involves paid promotions or digital platforms like social media, Instagram, Facebook, YouTube, search engines. Search engine include Google. Mostly Indians use Google as a search engine to type or to learn something. So search engines पे जो ads आती हैं, हम इंस्टाग्राम पे एड्स आती हैं, जैसे हम किसी की स्टोरी देखते हैं, स्टोरी स्क्रॉल करते वक्त भी एड्स आते हैं, राइट. सो एड्स आती हैं वेबसाइट्स पर भी और मोबाइल एप्स पे भी. इवन व्हाइल वी आर प्लेइंग एनी गेम, लाइक हम लूडो खेलते हैं या हम कोई गेम खेलते हैं तो उसके ऊपर भी एड्स आते हैं, चाहे वो फ्री गेम हो या कोई पेड गेम हो, राइट. सो दिस इज ऑल अबाउट डिजिटल एडवर्टाइजिंग. It allows precise targeting based on age, location, search history and even behavior. अब फॉर एग्जाम्पल मैं एक डिजिटल मार्केटिंग का एक और एग्जाम्पल आपको देना चाहूंगी. डिजिटल मार्केटिंग का एग्जाम्पल आपको मैं देती हूँ. जैसे कि आपने सर्च किया होगा लैपटॉप पे कि आई वांट टू बाय लैपटॉप और व्हाट इज द चीपेस्ट लैपटॉप, राइट, एंड यू स्टार्ट सीइंग लैपटॉप एड्स एवरीवेयर. दैट इज रीटारगेटिंग एट वर्क. ठीक है. So basically I was explaining you the concept of targeting based on age, location, search history and even behavior. Now let's move to public service, and it is also known as comparative advertising, PSA, public service advertising. So it promotes public awareness and social causes, not commercial products. Examples include don't drink and drive campaigns, Swachh Bharat Abhiyan, or even Beti Bachao Beti Padhao, COVID-19 vaccination drives. These are all come under types of public service advertising, right. So इसका एम होता है अवेयरनेस इंक्रीज करना पब्लिक हेल्थ के लिए, सेफ्टी के लिए या एनवायरमेंटल इश्यूज के लिए, जिसका फोकस किसी ब्रांड पे, किसी प्रोडक्ट को बेचने पे, किसी सर्विस पे नहीं होता. ठीक है. सो दीज आर सम एग्जांपल्स ऑफ पब्लिक सर्विस एडवर्टाइजिंग. देन वी हैव, okay, now let's understand who creates, funds and delivers these ads. These are the key players in the advertising ecosystem. Guys, I have listed only three key players. I'm sorry for that. So there are total 4 key players in the advertising ecosystem. Number 1, advertiser, the business or person that pays for the ad, the company that is funding for its campaign, right? For example, Amazon को कोई ad पब्लिकली पब्लिश करनी है, कोई एड बनवानी है, तो वो अपना गोल जो है, जो भी उसका गोल है, वेदर इट इज सेल्स बढ़ाना, ब्रांड पोजीशनिंग इंक्रीज करना या फिर न्यू प्रोडक्ट या सर्विस को लॉन्च करना, इसकी इंफॉर्मेशन वो अपनी नेक्स्ट एजेंसी को देगा, अपनी एड को क्रिएट करवाएगा और उसके लिए वो उस एजेंसी को पे करेगा. इस केस में Amazon जो हुआ वो एडवर्टाइजर या क्लाइंट हुआ जो अपनी एड बनवाना चाहता है. फॉर एग्जाम्पल, एज यू कैन सी इन द इमेज हियर, Amazon जो 2023 में कैंपेन बनवाना चाह रहा था जिसका प्रमोशन करना प्रोडक्ट का, सर्विस का, उसका जो मेन गोल था, उसने 20.6 बिलियन डॉलर्स जो है स्पेंड करे एड पे 2023 में. सो इस केस में Amazon जो हुआ वो एडवर्टाइजर हुआ जो कि एडवर्टाइज करना चाहता है या एडवर्टीजमेंट पर जाना चाहता है टारगेट ऑडियंस तक. सेकेंड वी हैव एडवर्टाइजिंग एजेंसी. अब Amazon ने ये सोच लिया कि मुझे एडवर्टाइजिंग करवानी है, बट किससे करवाएं. सो इस केस में जो हेल्प करेगा वो एडवर्टाइजिंग एजेंसी करेगी. द क्रिएटिव ब्रेन्स बिहाइंड एड कैंपेन्स. ओके.
These are specialized firms जो ऑफर करती हैं सर्विसेज लाइक फुल सर्विस कैंपेन मैनेजमेंट, जो कि एडवर्टीजमेंट कॉपी क्रिएट करती हैं, कैंपेन्स डिजाइन करती हैं, क्रिएटिव डेवलपमेंट या मीडिया बाइंग. These are those agencies. Third key player includes media organization. टीवी चैनल्स हो गए, न्यूज़पेपर, इंस्टाग्राम, जिनके थ्रू इन एड्स को प्रमोट किया जाता है या फिर टारगेट ऑडियंस तक पहुंचाया जा सकता है. These are the specific group for whom the ad is designed. ठीक है, that is fourth key player, target audience. मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस जो होती हैं, जैसे कि आपने मेटा एड्स देखे होंगे, गूगल एड्स देखे होंगे, इनके थ्रू किसी भी ब्रांड को प्रमोट किया जा सकता है. मीडिया ऑर्गेनाइजेशन बेसिकली वही होते हैं जिनके थ्रू एड्स को प्रमोट करते हैं. ठीक है, ट्रेडिशनली टीवी आती थी, प्रिंट मीडिया आती थी, लेकिन डिजिटली अब आ गया मेटा, गूगल, इवन इंस्टाग्राम के थ्रू भी हम प्रमोट कर सकते हैं, यूट्यूब, फेसबुक एड्स. फोर्थ, किन के लिए हम प्रमोट कर रहे हैं, दैट इज टारगेट ऑडियंस. ओके, टारगेट ऑडियंस जो एड्स को देखेंगी, एनकाउंटर करेंगी और अपना परचेज डिसीजन या फिर परसेप्शन क्रिएट करेंगी ब्रांड के थ्रू. सो ईच ऑफ दीज प्लेयर्स plays a crucial role in the success of an ad. So guys, in conclusion, advertising is far more than flashy visuals or catchy taglines. It is a structured, strategic and creative process that connects brands to people. We have covered so far what advertising is, its connection to marketing mix, 4 Ps, the various types with examples and the key players involved. Guys, if you found this session valuable, do give this video a thumbs up, subscribe to the channel for more academic yet practical business content and hit the bell icon for updates. And also in the comment sections, tell me which types of advertising do you encounter the most in your daily life. I'll see you in the next lecture. Until then, keep curious, stay informed and keep growing professionally. Thanks for watching BB Brains. See you in the next video. Bye-bye.